powiedzieć kierowca, gdzie się kierujemy? Jedziemy, słuchaj, teraz niedaleko, no miejscowość Krokowa. Ostatnia bitwa Zakonu Krzyżackiego. To była podobno przełomowa, bo zwycięstwo właśnie wtedy, to już jest spoiler, zwycięstwo właśnie polskich wojsk nad Zakonem Krzyżackim przesądziło o wycofaniu się z tych ziem. I zobaczymy, czy dzisiaj również wygra Wojsko Polskie. I tam może zacząć się Polska. Może będzie zaskoczenie. Tu rozegra się bitwa. Znaczy, chyba gdzieś tu. Dzisiaj nie na Śląsku, dzisiaj na dalekiej kaszubskiej północy. Świecino, rekonstrukcja średniowiecznej bitwy. Dawid nawet przystrojony w strój XIV-wiecznego, XV-wiecznego chłopa pańszczyźnianego. I znowu będą się Polacy bili z Niemcami. To znaczy Królestwo Polskie z Krzyżakami. Zobaczymy, kto tym razem wygra. Może na odmianę Krzyżacy. Krzyż na czoło, kord na wroga, tnij, a śmiało w imię Boga, ale za 5 zł. Strzelać z łuku? Łucznictwo tradycyjne staropolskie. 10 zł, 3 strzały. O! Trafione. W kolano. No i co, proszę Państwa, tu już widzicie starcie bardzo małych rycerzy. Są koniczki czesane elegancko. Jest kuchnia rycersko-staropolska. Kwas chlebowy, chleb z tłustym. Kwas chlebowy. Poka kwasa. Tylko że to nie ma alkoholu, więc może organizm doznać szoku. Bardzo dobry. Taki, no, słodkawy. Proszę. Nie, to ja nie chcę, to ja... Staropolskie smarowidło do chleba z ogórkiem. Czyli, że tłuste. Żur staropolski na zakwasie. Ciekawe, czy równie dobry jak żur starośląski. Tu można się wyposażyć w oręż, 25 zł za miecz. No, taki króciutki raczej, do dobijania. Tu teraz jeszcze jest ściernisko, ale będzie pobojowisko. Tu za chwilę wojska krzyżackie no zostaną, no nie będę spoilerował, bo nie zostanie po nich nic. Dokładnie tutaj. I my będziemy tam stać, a tam u góry jest arbiter. I on mówi teraz. Lecimy. No i proszę Państwa, już są treningi. Tu akurat jest, tu są przyjezdni. O, szarża. Tu można sobie zrobić zdjęcie z ptaszyskiem. Jak na gimbalu tą głowę. To jest rarug, a tam jest puchacz. Wiesz? Tu już, prawda, Wojsko Polskie szykuje obronę z bardzo małych rycerzy. Tu zobaczmy, co w obozowisku przed bitwą. Piki już, tu już piki naostrzone. To już na schabowe. Ja, z krzyżaków. No. Tu jest jakaś tajna broń Królestwa Polskiego, która będzie siała popłoch wśród krzyżaków. Oczywiście nie chodzi mi o to, tylko o to. Tutaj hełmy, pawęże, tak się to chyba nazywa. O, zobacz, tak się broni. Chodziło też. Tu już gowiedź hodowana na gulasz po bitwie. Jeszcze godzina do bitwy przeszło. Tu już emocje sięgają zenitu. W obozie wyczuwalna, nerwowa atmosfera. Urozmaicana muzyczką. Krzyżak kozaczy po obozie. A i tak dostaną. I w tym całym zgiełku znalazło się nawet miejsce dla kozy. Aha, nawet 2. Trzeba zająć taktyczne miejsce, żeby dobrze widzieć pole bitwy. Całe zajście rozegra się tu. Tu już po leku jakieś przegrupowania się dzieją. Będą dymy. Ze szczybiami polowano na zwierzęta futerkowe czy ptactwo grzebiące jak bażanty.
I leci kolejny. Chorągwie. Jeden z krzyżaków to także dowódca Fritz von Raveneck. Za nim z takimi charakterystycznymi łabędziami także Piotr Dunin. Witamy serdecznie naszego dowódcę. Dadzą się na swoje pozycje i będziemy mieli okazję do rozpoczęcia naszego wydarzenia. Jak Państwo widzą, wojska wyposażone są w różne rodzaje sprzęty, czy to broń drzewcową, czy broń palną. Wsparcie też musiało być mu udzielane, czyli tak jak widzimy panie, które niosą pawęże, czyli te wyjątkowe drewniane tarcze, duże, z małungami różnego rodzaju wykonywanymi także za pomocą m.in. jajek. Mamy tutaj widok kopijników, którzy właśnie zebrą się po raz pierwszy dla rozpoznania przeciwnika. I pierwsza kopia skruszona, proszę Państwa. Bezpośrednie starcie rycerzy konnych, jak widać Państwo, w pełnych zbrojach. Wszystko to pod ostrzałem. Walka rozgorzała na dobre. Z przekazów m.in. Jana Długosza wiemy, że podczas jednego takich starć, kiedy Piotr Dunin właśnie wyjechał, aby walczyć z konnicą, został on ranny poprzez wystrzał właśnie z armaty. Mieliśmy okazję zrobić przerwę w bitwie po to, żeby uzupełnić siły, po to, żebyśmy także mieli możliwość sprawdzenia się, czy chcemy walczyć dalej, czy któraś ze stron jest już na tyle wyczerpana, że potrafi się ugiąć po prostu i nie kontynuować walki w danej stronie. Najmężniejsi, najbardziej pewni siebie i odważni stanęli bezpośrednio, aby pokazać, że przeciwnik jest słaby. To ja wygram. To my jesteśmy stroną zwycięską. Rokowania, podwyżki harcowników. To wszystko nie dało rozstrzygnięcia. Rozstrzygnąć losy bitwy mogła tylko walka. I mamy, proszę Państwa, ostrzał z lasu. Krzyżacy weszli głęboko. Wojska polskie cofnięte ustąpiły miejsca ostrzałowi. Mamy teraz grad pocisków, grad strzał. Możecie Państwo sobie tylko wyobrazić, kiedy kilkaset kuszników z pełnymi bełtami atakuje, przeszywając zbroję, przeszywając ciała swoich przeciwników. To najprawdopodobniej ten moment przesądzi o losach tej bitwy. A my po tych wszystkich latach możemy powiedzieć, że Polska znowu górą. Chociaż rzeczywiście brawa należą się wszystkim naszym rekonstruktorom. Koniec, proszę Państwa. Teraz zdziczały tłum rusza na pole bitwy, zbierać łupy, zdzierać zbroje z poległych. Jaki Pan jest zadowolony z wyniku bitwy? Proszę pana, jak widać, bez szwanku wyszedłem z bitwy, czyli to nie jest takie straszne, jak uczą na kartach historii. A Fati? Polska górą! Królestwo Polskie bez zaskoczeń jednak wygrało, ale nie było to do końca sprawiedliwe zwycięstwo, bo Polacy strzelali, a Krzyżacy chcieli się bić. Także to tak. Jeszcze w klimatach mediewalnych. Zamek Krokowa. Krakowa. Nie mylić z błędnym wypowiedzeniem, dokąd dojechaliśmy?
do Krakowa. Proszę, kącek jakże urokliwego parku. Tutaj fosa, piękne lampy stylizowane na zabytkowe, czerwona cegła, także może się Górnoślązak poczuć choby w doma. Może nie jest to pszczyna, ani moszna, ale można. A tu co? Na 70-lecie, na 70 Urodziny. O, niech ma. Tu proszę tego Rose Garden, ja. Taka miejscowa na Zolyty, na rendezvous. Takie potężne tu pną się drzewostan. Ładnie, nie powiem. O, a tak się to prezentuje od frontu. No, tak nieco oszczędnie, minimalistycznie, ale wciąż elegancko, ładnie. Tutaj mapka, wszystko opisane, dębki, nasza miejscowa, tu jesteśmy, tam Wejherowo. A tu nieopodal zamku, proszę, urokliwy kościółek ceglany, być może budzący lekko skojarzenie z bazyliką piekarską, oczywiście w mniejszej skali. A przy okazji, jak już jestem na północy i nad morzem, to pozdrawiam Was z upalnej plaży w Dębkach. Jak widzicie za mną tłumy plażowiczów, pogoda, cycuś, delikatesik, ciepło, fajnie. Można się też pokąpać w morzu bez niczego. O, jak widzicie, no i tyle. I dziękuję Wam za uwagę, może jeszcze coś stąd nagram. Jeżeli Wam się film podobał, proszę zostawcie jakąś ocenę, komentarz. Jak to oglądacie, to ja już prawdopodobnie wróciłem do ojcowizny, ale no, miłego wypoczynku, jeżeli wypoczywacie.